우리나라의 가을은 참으로 아름답다. 무엇보다도 산에 오를 땐 더욱더 그 빼어난 아름다움이 느껴진다. 우리나라의 가을은 참으로 아름답다. 이 정도로 막 음역대가 올라가거나 그런 거는 생각지 못했었거든요. When the sunlight strikes raindrops in the air, they act as a prism and form a rainbow. The rainbow is a division of white light into many beautiful colors. These take the shape of a long round arch with its path high above and its two ends apparently beyond the horizon. 北風と太陽が力比べをすることになりました。北風は言いました。私はどんなものを吹き飛ばすことができるんだ。強いのは僕の方だ。太陽は言いました。いやいや、君は確かに力持ちだけど、力だけではね。其实我很早就知道艺术，就是在我还没有变成女孩的时候。最近很多粉丝宝宝关心我的声带手术恢复的怎么样哦？那么今天就为大家带来一首诗词的朗诵，